Teka vhuya nga deme ndi nṋe musanda vheni vhalanda ndi nṋe musanda ah, yeah ndi nṋe musanda ah, ndi nṋe musanda vheni vhalanda ndi It's gonna be good. Disclaimer. Some viewers might find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Ya ro receive application yavho zwino so ya ri vhona application yavho yo ri vha nyago u guda u lowa. U ita mini? U lowa. Yeah. Yeah, so ri vhona ri to vha thola a vha ḓe interview matshelo nga 9 vha ḓe na na nthuni na na lunyunyu lwa lwa tshihole. Oh, okay, okay, no problem. Ndaa. Hey yo, what's up YouTube? Welcome back to another video, to another banger. Today I'm not alone. I'm here with The The Frosty. Frosty. You here with Frosty. Yes, sir. Yeah, man. Where am I here with? Waveless. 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 What? Waveless. And you? Well, like I'm you're with TG boy. TG boy, TG boy. Yes, sir. Shout out. Yeah, bro. yes sir. Born to die, yeah. Born to die, wait, wait. And you? You here with AKA Mbara. Yes, sir. Ematondi MK. Yes, On the MK. Without any further ado, we would like you guys to share and make sure you subscribe. Don't forget to subscribe. guys. Subscribe. Hit those like Let's get buttons. this video to no, 5K. 5K just cause 5K just cause I'm in the video. Yeah. Happy I'm a celebrity. Celebrity guys. Yeah, like so Those who like don't know me, yeah. today we're gonna be doing a giveaway prank part 2. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. So guys, yo, We're gonna be calling some people that we don't know. that's big. What the fuck? Mama. Drop and drop. As necessary. So we're doing another number. You do not have. As a video call. Don't forget to subscribe, guys. Drop a comment below. Disani. A few moments later. Ḓori ndi mia mupfumudzini. Kana dzedzo dza mia mia mupfumudzi. Mupfumudzi out. Enda. Ah, Ndi mia osedza. eh, Eh ndi ndi malume a muthu wa osedza afho. mnyonoyo. A vha pfe. Osedza una muthu a zwone. Ah, Osedza una muthu a zwone. hai. Ah, vha khou hanedza mini ngori ṅwana wa khaladzi anga fhanoni u na thumbo nga ṅwana wavho. Nṋe ṅwananga ndi muṱuku kha grade u kha grade 3. Ee, mara o ita ṅwana. A a ready. Hama, hama. Hama. Hello? Eh, Eh, zwino ra ri khou ri a khumbula uri vha maintain sa izwi a tshi khou ḓo beba after 9 months. ah, u ḓo maintain nga vhabebi vhawe. Ri khou bva na kiḽiniki hafhanoni ro shumisa murundo wa ṅwana sumbedza uri haya no ita mitalo mivhili. Ah, A ready, a ready ndo vhonana nazwo. Vha khou ri a ready ṅwana wavho o tshinya ṅwana wa hashu mara. Ee, a nṋe ndi khou tou ḓi vhulaya, ndo mu ruma. Thi ndi wavho a vha mulaye thi. Hai. Zwi vhavha bada. Uni zwi khou ri vhavha. Eh? Zwi khou ri vhavha zwo ri ṅwana washu una thumbu. Ndi kholo ya muṱa he. Ee, ndi kholo ya muṱa he. Abe zwino ndi meeting ya family hafha ende vha khou dovha vha sedza. Ndi lile. Ende hafhanoni kha muthihi washu hafhanoni kha meeting muṅwe shuma zwo vhulaya vhathu a tshi vha via a tshi ṱhukhula na ṱhoho a tshi Nina number phone dza mapholisa. Muthu vhulaya honoyo ane a khou promisa kiḽiniki. Hai, a tshi ri zwino vhone ah ṅwana wavho thi o tshinya ṅwana washu Vha ḓivha mini? Vhone vha gai afho ri ṱoḓa hone vha vha hone. Nṋe ndi khou amba na nnyi afho? Vha khou amba na Tapiwa. Tapiwa. Na Skomota. Na Shan'wari. Mtunyi. Ah, mara mtunyi. Ndi khou amba na nnyi vhathu eish. A vha pfe. Na Tshikwaliti. Ri vhangana vha Ria. Ni na Ria hanefho? Ee. Ee. Ria sa vhuyi ngori ḓuvha u khou tou vhuya ngeno yani u khou ḓi itani. Uri u ḓo vhuya mba matshelo. Kola gokisana na muṅwe o dzula fhaḽa. He Ria, mwana wa ni Uri u ḓo vhuya mba matshelo. Ee. Ngori mini ha? Ee. Ha vhuyi mba matshelo vhuya zwino. Hai. Mia mafha. Ende nene ri khou nambara mu ita thumbu. Ende a vha pfe thi. Ho muthu o joina zwiṅwe zwithu hafhanoni ende zwi khou vhathu vha khou founela riṋe ende zwithu zwi khou ri bora nga maanḓa. O joina mini? Ah. Illuminati. O joina hafhanoni special hafhanoni tsho wina bara hafha boxer. Vhone a ḓo vhone a penga vhe. What? A ḓo vhone a penga vhe. A ri pengi, ri khou tou vha vhudza ngoho zwo ri ish. A vha pfe. Play DK yo gidimedza mabeta hafha khishini. O gari ḓa no mpfa ri a founu ndi ambe naye. Ria u fhidza Ria, Ria. vha khou vhidza malove. A o lovha. Ro mu via. Khou hana. Ro mu via. Via kupipi Khou kwawo. hana. Ha ha ni mufheni founu. Ah, yeah, baby vha khou mu A o lovha. Ria. A vhone kholomo kedzi dzi khou huvha. Ende a vha pfe thi ndi na thaidzo mani vhore. Ya mini? Eish ndi tshi bonya maṱo thi vhoni. Eish, ngori fani Ria ndi ambe naye we. Ndi tshi bonya maṱo thi vhoni. He Ria, a ni dina ṅwana mi. Hai. Ndi kane ṱoḓisa founu afho. Uri u ḓo vhuya mba matshelo. Kha mufhe founu ndi ambe naye. Vha vhudza uri ni khou khisana na muṅwe. Ḽo no kovhela musi anga si tsha kona u vhuya. Kha vha ri Ria founu ndi khou nyanga u amba na Ria. Ḽo no kovhela nga si tsha kona u vhuya. Vha ḓo rengela airtime. Vha ḓo rengela Kha vha fhe Ria founu ndi ambe na Ria. Vha ḓo rengela airtime. Airtime. Khoyu u khou ḽa zwidina hafhanoni u na nḓala. Ah. Ria. Ei. Ria lwa. Ah. A si Ria mani khombo fhiwe Ria founu kana ndi drope founu yanga nṋe. A u khou ḽiwa. A vha drope izwo. Ama dod, ama. Hello. Yeah, what's good guys? It's your boy. Ni SDA ndi kha vha sausage. Hello. Ndi Mia Khuriso. Ee. Ee, vha khou amba na Tapiwa. Eh? Vha khou amba na Tapiwa. Tapiwa ndi nnyi zwi? Mazimbabwe vakotoamba nyi mugomana vasandikombi straight. Ndiyo mntu kana unodzula pa Beit Bridge apa. Eh? Beit Bridge. Ndi nnyi wa muthu ri mini? Bruh. Tapiwa unodzula Beit Bridge. Mazimbabwe vakotoamba nyi mugomana vasandikombi straight. Hey y'all, come look at this. Nga vhudzula ndzula gai? Hafha Zimbabwe hafha. Nnyo dza miano. Tshi, nnyo dza miano dzo ṱangana kha hone fho number phone dzanga. Bazob mukomana. Ndi vhudza ni fho number phone dzanga nnyo Eh, dza miano futsek ṱangana kha mukomana. nnyo dza miano ini no vha tshende khotsi yanu nnyo miano nnyo dzanu. Bazob mukomana. Vha ḓo ponyoka. Bazob mukomana. Eva ndiri ṱangana nawe. Eh, dzino phone number. Dziri mini, dziri mini. Ruthless much. 072 072 031 9323 93 99 9323 93 iri dzo valiwa like yeah phone ya tsima iri dzo valiwa like yeah phone ya tsima Matondi kha ri fhe number phone dza vhathu. Oh, shani fana mafumu. Ndi songo ri matondi gang. Sure. Imna mbara imna mbara ayi. Hello. Imyenyi. Hello. Ndi masiari. Masiara kuthi. Vha khou amba na Tapiwa. Na nnyi Tapiwa muneiba wavho wa khonani. nnyi onoyo? Muneiba wavho wa khonani. Ni vho khona ndi nnyi? Ee Tapiwa nnḓu yavho i khou swa. A ni khou founela founu si yone na we. Hai a ri khakhi. No khakhi. Ee nnḓu yavho i khou swa. Oh. Ee na makhetheni hafha a khou tshimbila badani. Ee vho ḓoropa man. What's gonna be okay vha ḓoropa much. Vho felela makete na khou tshimbila badani. Nda to ma imagine mamu na khou tshimbila. Dziri misi. San san. 072 072 03 oh 072 031 031. A few moments later. Dziri misi. San san. 072 072 03 oh 072 031. I khou lila. Una ṅwana. Ndi khou dzhia mpulusi. Mbara. Mbara. Sina inenge. Yeah, sure, sure, sure. Wewe safari. Sure. Suga mulimo. Enda. Ndi masiari. Ndi vhone vho una. Eh vha khou amba na khotsi ya Mpuluzi hafha. Stay tuned. You will soon hear interesting news on this. Okay. Eh. Hello. Eh? Nda. Ndi na ngori mini? Na kha khotsi ya ṅwananga. Eh? Na kha nṋe. Eh ni ṅwana. Nṋe ndo vha ndi khou ṱoḓa muvhudza uri a litshe zwine a khou ita na ṅwananga thi. Okay, khou livhuwa. Ee a litshe zwine a khou ita ngori nṋe ṱoḓa nda mu fhisa ndi a dina nga maanḓa. Stop the cap. Ai, tende vha tshi ḽa vhuswa vha ya vhathu vha tea u swika vha nya, thi vha tshi ya vho swika zwino. Cut the show. I'm done. Take me off. Ene ṅwana. Ini ndo kana mafhungo sharp. Bazobu mukomana. Usiku hapa ngarari mukomana bazobu. Fana le track abuya nga deme ndine musanda beni badanda ndine musanda, yeah, ndine musanda, ndine musanda beni badanda.